Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Сӕ фылдӕры цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕсте нӕ баззад Камбилеевкӕйы скъола дӕр. Уым ахуыры уӕттӕ сты райдзаст ӕмӕ аив. Уымӕй уӕлдай ма арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц Чермены хъӕуы скъолайы дӕр. Уым та ивынц бӕстыхайы сӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ ног ахуыры азмӕ фӕуыдзысты ӕви нӕ, уый базоны ма раст нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Камбилеевкӕйы дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхаймӕ ног ахуыры азы размӕ базылдысты. Къултӕ чъырӕй цагъд, пъолтӕ ахуырст. Скъолайы ахуыр кӕны 92 сывӕллоны, ӕдӕппӕтӕй фараст къласы. Сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц 18 ахуыргӕнӕджы. Скъолайы разамонӕг Хъӕцмӕзты Оксанӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын уӕлдай ӕхсызгон у, спортивон зал ӕмбӕлгӕ уавӕры кӕй ис, уый. Ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр ацы аз нӕхицӕн уый ӕнӕмӕнгӕй сбӕрӕг кодтам, цӕмӕй йӕ барӕсугъдтӕ кӕнӕм. Фӕзырдтон нӕхи скъоладзаутӕм дӕр, ерын чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр ма уый размӕ чи фӕци, уыдон нӕхи кусджытӕм. Куыддӕр ӕрбалӕудысты, афтӕ дыууӕ дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ нӕ куыст бакодтам. Мӕ куыд ын уыд, афтӕ бирӕ фӕрӕзӕстдӕр и, фӕрӕсугъддӕр и. Скъолайы ацы аз фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕ. Уымӕн скъолайы хъӕуы уӕлӕмхасӕн кълӕстӕ рахай кӕнын. Афтӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм къласы ахуырдзауты раивдзысты Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъоламӕ. Ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызы ис уӕлӕмхасӕн программӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын. Мах ацы скъолайы хъуамӕ сафтид кӕнӕм цалдӕр кабинеты. Уыдон мах хъавынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа дополнительное образование. Зӕгъгӕ, урокты фӕстӕ цӕмӕй дард макуыдӕм цӕуой, мӕ сын ӕввахс фадат уа химия, математикӕ, роботехникӕйӕ, конструирование, хӕсы темӕ предметтыл цӕмӕй сӕ бон уа кусын. Скъолайы бындурӕвӕрд ӕрцыд 1966 азы. Уӕдӕй абонмӕ рауагъта бирӕ зындгонд ӕмӕ фӕзминаг кӕстӕрты. Ахуыргӕнӕндон хӕссы скъолайы ахуырдзаутӕй 1922 азы ӕрцыд цаутӕ чи фӕмард, уыдоны ном. Скъолайы кӕртыл цӕст куы ахӕссай, уӕд дзы иу быроны мур дӕр не ссардзынӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл архайынц куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ай та Чермены хъӕуы дыккӕгӕм скъола. Фӕндзай аст азы размӕ сарӕзтой. Уалдзӕджы бӕстыхайы сӕр дымгӕ ахаста, уымӕ гӕсгӕ йӕ ногӕй раивтой. Нӕ районы хицауад Гаглойты Алан дӕр, Еситы Руслан дӕр нын нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕй нӕм фӕкастысты ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, тагъдӕй сарӕзтой. Ацы скъолайы ахуыр кӕны 240 скъоладзауы. Зонд сын амонынц 29 ахуыргӕнӕджы. Ныртӕккӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ ӕмӕ зилынц ахуыргӕнӕнуӕттӕм. Ныридӕгӕн кълӕстӕ ифтонг сты интерактивон фӕйнӕджытӕй ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Алы кабинет дӕр техникон фӕрӕзтӕ ис ӕмӕ интернет дӕр. Мӕнӕ ацы кабинеты дӕр уынут интерактивон фӕйнӕг дӕр, компьютер дӕр, афтӕ ахуыргӕнӕг кусӕн бынат афтӕ арӕзт у. Иннӕ кабинетты дӕр афтӕ сты. Скъоладзаутӕ ма ахуырӕй уӕлдай сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алыхуызон секциты. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц кафджыты къорды. Кӕм ис футболон секци дӕр, ерзы ис мӕ футболон секци дӕр цӕуынц фыццӕгӕм скъолайы сывӕллӕттӕ дӕр, донгӕроны сывӕллӕттӕ дӕр ям сты иумӕ. Стӕй ма нын дзы районӕй дӕр уыдон фидынц, уыдон баскетболы секци дӕр. Стӕй ма станция юных натуралистов, уыдон дӕр дом детского творчества. Скъолайы спортивон зал программӕмӕ гӕсгӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 2012 азы. Сифтонг ӕй кӕндзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм гӕрзтӕй. Пелиты Сабинӕ, Тъехтайы Венго, ахӕм хабӕрттӕ.